Hi, good morning. Ngo supak apo mokol gípom na ém lendung, ngok bondoni érang kolo, odokké mask so dotga poridung émda, odokké nolum sin dekuaipé, apongém keitangko moi jerém sin kapayépé, ngo supak lendubong. Rokompé video mora émna nolu aima méyoka dé. Bong apo mokolo kato, domurté, porong opo opom na idung kato. Porong odaggom ngolu gípénam pidung. Supak rokompé. Kato kungoliyé gíngam mara, aji ngoigan gíra. Aru gíyépé baru taniyé. Odokké ngoigan gínora. Apo sapo modubopé télé baru. Aké inorupé. Nolu kapayé. Kato sikíré kungoliyé kato. Domurtém kato. Porong ola méyim sikír gamna do. Kato. To, ngoluk tengani lambé porong ajo gomule idémpé bukada. Kato raija. Idémpé midan ngolukké lambé. Méyim porong ajo kang, odokké ako bukakang, kato. Gari gípé imangé bora so. Belap dakbo. Kato. Idémpé midan asé robora. Ngoluk lambé kélésé. Poka lambé maje. Tengani lambé idémpida ngolukké. Kato gé isora. Kato. Kungoliyé, kungoliyé, édébo. Kato, rokompé ngolu video moponam pidung. Kato, kungoliyé. Kato, poronga. Omone asé robo idago lambé kélésé. Gígungé ma. Kato. Gípí mara ngolu. Gípí mule baru dekuaiyé nolu kal dubila raija video kélura. Kato raija. Gípí takbo. Aya. Mikké yulu hirana apo mokore. Kato apo moké, ai kawan apo. Apo ai mara baru. Modul dung dé. Manggom nohoi, tani gíkum surung jetia. Kato, idona apo mokana poro royala. Ekkera ko dubona pida. Apo mokana. Apo mokore idémpéra murubona. Gíala. Ngolu buari party ade ngolu gípí to bora suka. Nana pon mokora ne? Mokora, mokora. Yat dubo. Nani. Apo yat porang ne? Okko kom lektan. Raija, kato, raija. Apo yat bom dubo. Akke monné mobom do akke kato. Apindém lalen do kerayam bapung lako mopaye. Kato. Aji yat porai. Kato, mikké yubu surana porong odo. Buari gíkum suro. Ambul lingmara, kato. Mosen moya surana mobom dubo, porong si noya do. Kato, mikké yubusurané korong odung. Buari gíkum sudung. Abel mara kato. Mosen moyasurané mogom dubo. Korong sin oyado. Katok raija. Apong modung supak. Ngom apong moto ngom supak tani ko luda. Kerai ko modung. Kato abu ya ko ngok kasi. Kato buari apun gíkum sulu molu. Silok video do dobong. Bye bye.